this next step. Kuripotera Ndizi TV korwe county ya Kisii riterana Josephat Amisi. Abaremi korwa se county ya Kisii nigo banyorira maigerio yoko bakonya kwegenderera bya ase sector yoburemi anena sensemo yebimeri na boigetugo murobero ritko lya lero korekana asamagacho IATC ime yomucho basongo asbaba bakosegetwa kogendera gokora oburemi erio wekonya ase amatukari bose na bagokinya ebirengo byoburemi ase county ya Kisii gataiwa mange buratwariganira n'umurike itonde Mo Stephen. Abaremi korwa chinsemo ao ime county ya Kisii nigo baikirana segeti kya maigiro yoburemi IATC Kisii ase basemi wigoro yoburemi bwa mogondo netugo abaremi abange ego bagusumega chibanda singe njo gusumega koro. So we are encouraging abaremi abange kere mafundisha mangale bunayega babe bago atendi bago somigwa aina ichimbusuro babwente gusumeka nechinga kibabwente gusumeka igo abani babere bagweterera emechande menge yo gusumeka asinge ncho yo gotatwara obosemia bwo gusumeka chibando. So ogocha goita mu buna igango nyora torenga ngosomi tora abaremi banyora obumanyi bwo gusumeka chibando na ende mbando kibabwente gusumeka gati yari abaro kiguna muno botugi bwe chiombe ase basemi gutumeka artificial insemination asoko achiombe embegu likalyo gutumeka chieli elio gokeya marwaire na komente kerengo kya mabere agokamwa utoko imiza abakulima baito batige gutumia endume batumie artificial insemination batumie embego erinde rigakore embege yigato mogotumia nigere tested embego ngia embego iranyare ko bakonya bakulima gotwara chiombe chingia riko gotwara chiombe chinyinge chiombe gosini 15 chioko amabere chirita 20 chioka ekero gotumia embego ya Kenya Animal Genetic Resources Center engombe yemo eko amabere gwetani chirita 30 abalimi bamintu toko batebya ngote babalenga chibando tigabasimeke chicha endere bakurukendere esichuya bagere baruko bwoni chikoira matuka make company ya Koteva Pioneer ekarambu ya erete chibando cha hybrid koira matuka make lakini ere hybrid ebwato bosyo bonge abalemi abange basoire go adapt boigo abalemi mboro kyigoro ye chimbusuro chebimeli barasimeke ebyo birabayo kogesoko nene gokorengani neliroba lya Gusii igo bono abagusi baise ko adopt artificial insemination egekora artificial insemination dego sabu engombe yemo at one time turigo share ndume nechiombe chinde igo bono nigo tora reduce amarwaire ande ayu akoreta engombe gotabwate mbego eyo moiso ntobwate ekoira matuko amakesana ekero mulimi mono anyorirwe asogo simeka munaboniga mbale baswire konyorwa uyari ni September toko ba advice ba simeka efara ya tokoroka 2809 ekoire metinyeta tonenu 24 ya machuire ko reporter ya Ndizi TV Elietariane